uvin. Tunin damsel in kimuto. Ahile, leiset a hi jingin, ngailut um tahtah loi le pai tahtah. Ijat lam khat tuni jan in, amin hung kisim doh ho chu. Ilah uva pang thei tapon, chugu seh louvin, government service hi a, hilai mun a um thei lou, loi le pai khat khat jong amai kum pon. Tuin ka jong chun, ka loipa Lalboi in phone in bol in, laiya na kiman ding thu chu kana mu in ka kipah e tin, kipah thu kan sei in. Chuteng le ama jong ajam nom in, abonchauvin aman jong salam in bol e. Chuteng le, ka loinu le, ka loinu anu kei dinga ka nu, chuteng le ka chanu, ka chapa Paotinlen, keiho jong family a ka hung thei jiuvin, ajumin jong an me nei kou uvin. Program ka mu a chu ka boi ahi. Ahi chu an ne masat jeh chun. Alhangpi a program chi masa an kine ji ahi chun. Natong lou hi lai an kiman e dan in ka hi. Ka jachat in hi o. Ahivangin, LIC na na chu ka kipat lam pon, koi pa non he lou ma chu. An koi lai ta uva. Tamna ni kimang ngai si hung nei jin, sa lung ho mo no. Kum sot ta ei mu khi lou ahi. Ai, lo ni ma, houin theng chu nin pan sa kit. Ya, he. Koiham khat ja, koiham khat chu lhama he ti jong na sumil lou hi. Ka kipah lheh jingin, igel a lunghel jong aumin. Chule na houin u jong hi akhangin. Aleiset jong khang, khang, khangin. Nangho na khan, na khan lou vang kahe, na leiset jong khang, khang, khang jing. Gam jong na choh be, na choh be jing. Jesu hung teng le na bol kha ve ti na ve o, ti ho vang. Kan ta khat kingaito kiti. Chule Pastor Solun ni, keini ka min lhon jong kibang in abul lang. Sua kipan jou ti ni a koi behseh kahe. Chule keiho khanglai kiti le, kei khanglai chun Sole kiti film ache lai ta. Meitei a higher secondary a kahung popular na pen chu Sole ji e. Meitei hon koima chan Sola lei ti pon Sole, Sole. Ka gel lai, ka vang aphai. Chule, vangphat umtah in pastor neilou, houbung chu pastor phatah in ana mu uvin, ka jolpa ti hitan. Athucheng hi keini min hi li chan kibang ahi. Ama lu na te tham khat ache doh tan. Kei a lal chak na na ka kikhen pon e, dang si si kibang ahi. Hichun, amani, loinu ahin amau family jal in jong Pathen ka thangvah in. Kum iti chan hilai a kiman khom thei lou, langkhat a ka gel lai. Pastor phatah na mu jiu ahi ti chu ka nopna ahi. Ajeh chu kei jong ka kiha het lou vangin, hoilai lai a ka sutu ji ham. Hichun nikhat jong chu mi khat in ama, Pastor Solun tabang in eihoupi. Amasa ka kihou lhon a chu, nomtah ka kihou lhon in. Chomkhat jouvin ipi ipi asei le, kei ka hilou chu, ol ol in kan ti ahi. Ahi, na houpi pa hi, koi ham, kati. Cha, ipi, na lou ka sei hi. Ahi, koi, na houpi pa hi, na houpi pa chu ka hi to poi kati. Cha, ahi pu. Ahi pu Solun neilou nange. Ahi chu tui chu la. Ahivang keini. Ka lim lhon vang hi ama ahoi jep. Ahivang kei jong, Pathen lungset in ol ol in tulai in mi hon asei le na hoi jep jep tai. Tuni hi celebration ahi jeh chun lunggimna thu sei tau tin, chomkhat a nu u tin. Lelai a mi mantam tah tah na mu. Tuni na chu ka vet nai. Na bonchauva hi nan bol diu tam ti ka ginmo ahi. Stage a performance ho ti vet nai. Pathen in nasatah in Pathen abu. Chuteng le worship ho jong naote ho jong, keiho khang lai neocha cha kiti le, anunung hai le le na lai le, tuni worship lamkai jong kon um am. Chu thana lai sa um le. Kei te, ka tou tou vang a chu ka tou thei talou ahi. Chomkhat iva chu, nung val a ka hung len thei ahi ta. Hoi Pu Haothang chu Saikul a khat le khu si. Khu si a malaria kithim dan a. Thu sei thei. Ala langa houin langa chu mi hon la sa le, Pathen lhagao na toh le chu mi atap tap mau dan chu kati. Vo Pakai ni kile no, kai thei ta he ta som to ama la sa le me, adam mo ne usin ada sa jeng. Leiset a hi kipana kiti hi a power hat ti ni. Eimite hi lhahsamna um ahi. Kipa louna thusei vang kithim lheh, kipa thusei vang kidon mong mong lou. Van gam ilhun ding le eimi ho hi kilham adam ding kagel ahi. Kei jong kol le vai la na kai, mi worship bol la kipa thei la mi excited na, Jesu put put nang kichom ai. Chu kichom mi ti le kati, ka koma ta. Tu la si sa, tu jan jan na ka thi ko dai ta, ai de na. I natna, i boina ho, i thupi sa behseh. Pathen in thangvah thei. Achang chang le Pathen houna mun a, ei kisumil a Pathen hou ngai a chu na. Tunin, khangthah hon themkhat, bom a ban bol chu kipah lheh jeng. Tuni hi celebration ahi jeh chun. Kum 20 lhinna. I hung lhun tah jeh u chun, langkhat a sei dinga chu, hilai a i hung kipudoh nauva pan chun kisim le, ahung upa thim ta. Mihem in kisei le, chi nei phai ta. Cha nei phai ta. Hia houbung Golden Jubilee, Diamond Jubilee, ahilou le ipi man hong chu thupi sah pou. Pathen in, jilang pa chu le lou din ko bisiu. Konkhat jong le mi, minu konkhat jong le, akum atam a, tam a, alunggel a chang chapang jong um a. Thil dang bou dia le le um a. Na. Konkhat chu chapang chai vang a, pilhing tah hinkho mang jong um. Nungah konkhat jong jinei lou lai a va, jinei son a phah lou a, pilhing um a. Kei jong kaneo lai chu mihon, gollhang upa iti. Ajeh chu ka topic hi gollhang ho, loi a tu khom a topic a chu kajao thei lou e. Ka hah ma ji kai. Ka mai mai Pathen lungset in, a upa sa ka pen kit. Ka gollhang lai chu vai chu langa ka chil nunga ho. Kinem tah a jong Pathen thusei toh. Ka si tho le ngai phat a kitho a chi. Imu jousen hepa, hepa hi. Ya hua behseh hi, nang nu jong boi ham. Ka kigel sanga chu, upa mature look kahi dan chu. Mi pilhing tah na ko mene. Ahile Pathen lhasam a hung kitong kit ahile, hepa jong chu thusom ka koi ne, hepu gam chan cha tai. Ahi so chu, ka dalhah vang a hi, Pathen in pilhing sa eina sem hi, vannoi leiset lhepna hah jeh ahi. Kei nga lhepna hah lou ahi. Mi konkhat Pathen thusei na sei le number one na kichih thei le ding chu nungah ahi. Ei kichih thei ngai poi le lai. Hiche a kichih sei jong lou chu Pathen jal a. Akipah na ding lou he lai chu ka kipah na. Ti ola lai Christmas a chance kihol a. Nungah lai ka ding to le nungah jouse ding doh le. Khai lai chu lhepna kipah. Ama ka ti jouse jam jam ti. Ale, mi hon ei pachat teng chu, Sola le kitup me, Sola le mi pha ahi. Ka lungthim a chu. Apha kahi e, chance ka mu lou. Kei le kei, themcha advertise ka da. Ahile ka hinkho a hi. Kipa louna thei jong tampi ka hinkho a sun. Ni he soh kei. Ka gollhang, ka khangdong lai a pat a hi, kipa theina sanga kipa theilouna atamjo soh e. Ahivang Pathen ka chunga alunglhaina ding khat hi, kipa theilouna momo hi ka sim lou ahi ken. Ka diary a ka jih lou ahi. Kipa theina chacha bou hi ka kisim ahi. Hiche hi numei ho toh ka kitoh theilouna khat ahi. Tua ka loinu jong hin eidet mo ahi. Na lunggim thei lou ham ahi. Adan numei ho na dei hi lunggim gim gim. Lungkham kham gim. Hiva, chate khankho gel a mui jen na um. Hiva. Ei ka ina mong mong a jong hi. Champhut tabang a tam pet a ko. Ahile nom ka san ken. Sola hi min pah se hi jong le, ken sola hi ka lunglhaipi ne. Mi tamtah in ama jong kilunglhaipi lou tamtam. Kei ka lunglhai e sola. Ipi a ka lunglhaipi ham iti ahile, Pathen in kei a ana koi. Apha chacha sim ding, aphalou a sim lou ding. Minu tamtah in acha IAS ahi teng le, aneo lai a pat a achagat nau agel doh, amitlhi athi thi jeng. Kei Pathen hi la aphelep ka ve, aka ve. Na. La. Agan thi. Ka ve ro na ka chen na. Mang le ka ve ka chi. Tua mana ya sa pa se aguli na. Na. Gul in achu lai le le vang chu kikhol khol le kun ja e nam. Gul nom ta um ja ho kha ya chu. Ama gul chu ka la se le vang gul jong chu. Upai lou ya ka bol ji ka wai. Ka wai pu ta chu le cha ki mo ta ma ti wai. Tuna hi Pathen a dinga, kum 20 jen Pathen in damna eipeh uva, hiche kum celebrate ibol uva. Achesa igeldoh ding uva le, achesa geldoh ding vang chu aum in ahi. Mi tamtah in a past life geldoh lou ho hi a present a kiletsahna thei jong tamtah ahi. Kei jong ka pengthah masang ka hinkho chu ka nung vet teng le, tu le chan kei ka kiletsah thei lou. Itobang dinmun a kona Pathen in eipuidoh ham ti het ji ngai. Chaten origin ati. Twikhanglen kiti ho hi imacha le vang uva hi, twi neocha cha ho hung long khom a twikhanglen asem. Sapten, little drops of water makes an ocean. Twi khat neocha cha hung kikhol a, twikhanglen e. Ahile twikhanglen chu kimo le sa jeng le, a drop neocha cha, vadung neocha jouse chun withdraw bol le, um talou. Itobang a eiho jong tunia hichan geiya eihin puipa Pathen hi tujan hin kalung a hin Bible chang khat ahung kilang. Hitin asei e. Masang lai nikho jouse chu geldoh inlang, kum masa laiya khang tamtah jong chu geldoh timin. Na pa chu dong le chun ama na vetsah jing intin. Na upate dong jong le chun amahon na hil nauvinte. Tulai khangthah ho hi thil thah a boi in. Athah bou boipi. Kihoi jop le ji jong hi athah thah an kilhen diu ahi. Mobile jong model thah thah. Tua hi athah thah jong kivon doh ka chapa pau kin ding hin, asepa ka da ase, ei thi sun kivon. Outdated dan a hun koi. Na. Tulai khangthah ho hi. Apate hi outdated a koi. Anu jong outdated a koi. Ahivang sapten old is gold. Tahsa lam vang technology lam scientific life a vang chu hinante. Ahivangin Bible a i vet na le, alui le hoi athah ho na phah lou ding. Alui hoi phah lou. Tua jong, Yuval Okai in ahin sei tai. Hiche houbung a, milui ho chu tunia, mithah ho na pha lang na ba tama. Pathen a kimangcha ho hi, milui ho nasat dan hi tulai khangthah ho na hi. Tulai thusei ho hi, sapten copycat atama tama. Ei style jong min la. Nikhat a jong chu Facebook a, paste ahin bol in, ka o chu kei hi a, thusei pa chu chu mai. Ka lai ana poi kei chu. Hichan gei a, ka o kimancha chu ka lai ana poi. Ahivang bol khel kasa le. Khatvei jong samsao tah khat ahin bol kit uvin. Delhi a. Adang khanglou a sam sese kham ti pa chu. Ahin bol kit uvin. Hiti langa chun khangthah ho ne, bang sung in ahi. Ahinla, tuna kasei nom pi. Na pate na pha nau aum lou ahile. Ati kei chan Christian ma kikoi kati. Hallelujah. Bible in asei chu, mithah ho dong uvin ati lou. Khanglai ho dong uvin ati lou e. Pangmun ka chapa nin hil bu ji, ni hil le eng kei na pa kai. Ka iam ta khala sam teng long le, kei chung langa ho dang na, dong na nge kati. Apa, na het lou jong si ki na ngai chu. Nang sei lou si hu ka ba ha na ka da lai lai. Ka kilit sa le pun. Ko ha ka cha sa nga neo jo. Ka chapan 30 years a pha sun kei kum 5 ka hi ti. Au mai le, welcome ka bol le. Tuna i feel nau, i Christianity, ahilou le, Golden Jubilee, ipi mang jong le heaven, i feel nau ipi ham, milui ho, kidon se lou i bol ki. It's Bible si. Masang lai, nikho jouse chu geldoh un. David lengpa hi Pathen in, man after my heart, ka lungthim toh kinai ati. Ipi jeh a hiche pa hi Pathen lung toh kitoh ham itile, David hi Pathen in leng dinga thao anu a, chuteng leng ahi masang peh a hi Pathen loupi tah a man ahi. Ahinla ama mi masanga adindoh teng, akiletsah theilouna, Pathen ang le mipi ang sunga kiletsah theilouna beh chu, kelngoi achin lai, kelngoi chinna mun a kona Pathen akou lou ahi ti chu sumil lou ahi. Eiho lai chu, ipa chu jou le akon hijongle ka ham khat ito uva mi kimu thei talou. Mi toh kimuto sel kihou le chu, ha, kilou he. Kipa hu thingnoi mi, thingnoi mi hi po po lang. Lampi a ahao a, i kihou pana hao sese hi, jou langa kapuidoh. Lesson kape. Amen. I kum tam jeh a kiletsah thei poi. Hao jeh a kiletsah thei poi. I talent jeh jong ahipoi. Ken tuna Pathen thu kasei hi, solar jeh kahisah lou chu, kanu Haokip nu jeh a tuna hi kadin thei lou chu. Ipi ham itile kanu hi lekha het lou, lekha sim thei lou, Bible jong avet thei lou, chuteng ABC jong ahet lou, Bible chang min aseipeh a baihat ho chu alunga chim jing. Ahivang ama hin thil tamtah ahepon khat sese ahe ni, Jesu ahe ni. Kei insunga dinga, kanun Jesu ahet a, Jesu anei jeh in, ka lifetime tuchan geiya dinga hi, kanu chu ka backbone ahi. Hallelujah. Tuna LIC ti teng le, kon khan LIC chu se ka chi de, ti dan a tu, ti hung pon ta LIC ka chi u. Amaho he dan chu LIC office a chi u. Life insurance pa hi poi. Langkhat a chu LIC jong hi min nuijat na nei jong le ken, ahoi tho ken. Life insured in Christ. Na, Jesu Christa chu life insurance tahtah um ahi. Life insurance ti langa chu ila le. Chule mi kon khat na dem independent. Independent kiti chu langkhat a sei dinga ani nia man thei. Free from sin. Na, chonsetna kona ontholna, Diabol thilbol theina kona ontholna. Hello ha. Langkhat a sei dinga, kei, baby banga noitui kachep tapoi tai, kakeng kading chom tai ti nahi. Hello ha. Hia hi, independent church tahtah hile, namai su hi ka independent vang hilou lai. Hello ha. Lai jong kicha dot dot na, ki free lou. Khat pa ma iti gel di ba. Kiman man di. Na, ki free lou dan chu kati na. Lamkai hon ti gel di ba. Ahivang la sa ding ho jong chu media ho chun lim ka kilah tir chu la. I hin dem lou na ding ti gel. Dem ding ham ka ti ko nai sai. Na, ila mai ko. Pastor pu le kei ni ka thak lou tu na na. Dem ding ham i mo. Chu chu ei ni te problem creator. Nupa ni jong hai ta lam pia kijo na le, kei ni ham ko i ki chu ja la na nai ta kijo la na. Ni khat ham kijot kit lou, ipi ti kit lou, ta kijot kit ta boi. Akijot teni chu boi e, boi ni gel dan u hi boi e. Hiche a chu tuni jan phat lai kasei nom e. Nute ho. 20 years i hung nun thim thei nau hi ipi jeh ham, hoiya hung kipan ham ti vang i sum e lou. Langkhat a sei dinga, evangelist nahi mai thei, pastor nahi mai thei, mi minthang khat nahi, highly ranking officer nahi mai thei. Hoiya hung kipan kahi ti gel lou, Pathen jong achunga lunglhai a, cheu teng le, leiset chunga bolkhel a lhom a lhom ahi. Im kipan na geldoh teng le, sangtah kipan kiti hi leiset chunga umlou ahi. Koimacha mature sa peng kiumlou ahi. Koiham penpen a, marchana na kot chai ta le. Ahung penpen a, ka gel gel ba le, ka pha sin choi. Mi jouse kipatna chu ipi ham tile, nu, oi, pu a hung kipan a, thaku kijil a, ana somna kipeng ahi Pathen thangvah. I kau jong kibang chan e, Pangal jong thakhat, Meitei jong thakhat a i kau ahi. Koimacha bisa kap lou ahi. Jouse chu kibang cheh a kap. Hallelujah. Hichu chu ipi tina ham tile, koimacha mu neo hih in, koimacha mu sang hih in, na kipat nau hi thakhat ahi, zero ahi tina ahi. Pathen thangvah. Hallelujah. Dimapur a thu kasei le, gollhang khat, oi, pu nang kahe nom behseh jeng e, hoilai college a nakai ham? Ama chun, kahung ta chu le, president ta. Chu, hoilai college a nakai ham? Kei katoh ni Calvary College a. Oi, pu degree mong mong ijat, tabang ijat, na degree mong mong, ijat sei ti, ken degree kanei poi. Ahivang degree khat sei ding nati mong mong le vang kei kakipat ni zero degree. Ibola chubang nakisei neo ham ti, kakisei neo ahipoi, zero a kipan kahi. Mong mong jong na. Zero a kipan soh kei. Inchen jong le zero a kipan. Lekha sim jong zero a kipan, ipa class 8 a kipan a, nursery kha le a. Zero a kipan e. Hijeh a hi, Israel te hi, Canaan gam ahung chen tauvin, ahung kisah tauvin, ahung tang u le thang na khat hi, iti kisei na, vetsahna nei tan. Hiche la, hia chu, hiche chu hung um kha khan ti ti ijakai hi Pa Pathen hin. Na pa ti a. Hoiya kipan. Israel te dinga, asumil theilou beh dinga thupi hi, ipi ham ti kalsuh u le. Ahi chu mi noiya na um uva, soh changa um uva, soh hi khom a um uva, genthei behseh chu, mi soh a kona hung doh sese hi, Pathen kathangvahna kani, koimacha soh a nunglut kit lou. Pathen kathangvahna. Jail a cheng ho nasei chu. Jail a kona mi ahung doh, aphatna u kadoh chu. Ipi jeh a jail a nangma, nahung doh masanga chu naphat lai tam. Iti dan a jail a nahung doh jou nunga hi, ju le sa nangol jou ahi ta hi, na um thei ham iti le. Jail a nunglut kit sanga chu thi pha ahi. Hiche a chu kasopi khat le gamlai venga kasopi khat jong chu, Touthang gollhang khat jong chu, lou khat ma aumna kikhai ni hi jail a nunglut kit ding lunglalna kikhai. Hahval ahi nom, mi noiya um ahah. Tu jeh a jong hi Naga te nathuh lal hi India noiya um. Ahilou le Meitei noiya um. Noiya um chu hahsa sah pi lou ahi. Hiche a chu Israel te dinga Pathen in ageldoh jing diuva asei hi, nasoh chan lai nikho chu sumil hih uvin, ijat a naseipeh ding lam lou jeh a nasumil kha jongle, napate napute dong uvin ati chu. Tuna mo khat chu lolhing tah a, atehpi na natundoh insung chu, ama sanga sang jo a che nom a, atehpi toh phatecha akihou mai chu. Tulai BA, MA ho jong kajachat chu kei. Lekha them a them, lekha helou nu toh kina thei. MA nu chu kadep mo e. Atehpi lekha helou ahi. El jaja, nang pen jaja, lam ni na jun mo tha jong le kati kho lou chu. Min ama hi thei thei na bol. As Leilon, isi Leimakhong lang nupi ho, ana hang thei u chu. Ibola, ti mi lekha he. School kai lou, uniform a kha lou. Cha lou chu ni ti ba jun tha ai, la me. A jun tha khong ang gari a khang so. A ho, a ho. Ana sat da. Ka mit tha ka ku e chu vang. Ei mi te ina sat da. E tha pha na ngai kho ti te te. Ina sat da. La. Ken hita ka la a. IAS khat hin hun hinga, IAS khat hin vadoh pai, IAS pa sanga ka pachat. Kei jong kin ka sei di chu. Solar sanga nasa hi, solar nu le pa hi ka ti chu. Amani chun ju le sa na ne hen lang, Pathen helou hi hen lang. Gamsa toh hi khomang le tuna ka di dam. Alam, ya sa Moria thu ka sei, Saipi khu bei sil ti ko na ken. Mi lo puma ka pa ka kou ta, ka pa ka sil sai, ka pa jong ka pi. Tunia, ka pa um louna vang, Saipi khu chu, ka sil ngam nai, ka pa le ka nu umna vang, huai ham, kei koi kei. Ka ti na vang. Mo ho jong khat vei sil lou nga mo khat ka ta sai. Mo mi kai lou e. Mem sam khat. Nao sa ka ta ka. Ken ama su in direct ai te ka bol vang ai. Mo ho ipi a kigel nei va. Na jipa jal a no mem sap na kai u ahi. Na mem sap kaina hi nang direct kaina ahipoi. Na jipa ji. Na jipa sa na kiti theina chu anu apa ji. Ya hi, mi captain pa chu mi, sir ta salam hi, apa na, hiche captain pa dinga, a captain lian jo chu apa hi. Hiche protocol hi, eimi te a, chi tu lou ja tu ni chan dia hi, i celebration jouse flop chi. Amen. Hiche a chu sopi te ho tuna hi, remember the past. Tunia gol ho gel ta. Tuna building a na chen u nom ta, mobile na me kho a kei thei nau sa ji u ma jo nang kun nau na su ta. Ali mo na he ham, na pa na doh lou te. Dong po po ta na pa na si pi ni chu. Aga eimi te hi, i phat lou nau ka doh ma, i cha te thu he no ma, thu he no no, thu he no. Ba ho hi a si ba le, Tamenglong langa hung kon he ti chu. Sa sa sei ngai lou chu mi na nui si ti chu. Chu chu lou chu. IAS na hi tin le Tamenglong hi ta, ta pa la hi ta, ta na la ko na pi hi na chu min sir na ti tho tho chu isu na sui chi ta. Ima sa ho na ho. Ya hi tunia houbung kiphudoh na jong i gel diu hi, i origin hi sumil lou diu ahi ti hi number one a kasei. Hallelujah. Ahi i past hin i present life hi nasatah a akithopi. Amen. Tunu kagol ho hi, anunga lai hoitah mo ho, akhangdong lai hoitah mo ho, Pathen toh khangdong lai mang kho mo chun, ji nei teng le akhangdong lai hinkho chu, achate dinga story ngai penpen ahi chu. Nanu toh kakijam khat chap a. Jana hawi thingmang la kan so thon. Lampia hung pi nung git. Chate na ngainom le vanga chu la doh di hi le. Beng lam chu sim ta bang. Ama, a kipat na hung lou, a chai na hung lou. Ya. Tua kasei nom pen ta chu. Hiche a sei nom in, na pate dong leu chu, Egypt gam a kona, Pathen in tin anpui ham, ti chu na seipi diu ahi, kipah lou a nam lou diu ahi ti ahi chu. Kei tunia kipah tah a ka um thei na hi, ka past life hi chu. Hallelujah. Chonsetna a um lai Pakai in eihuhhingna, chonset le thina a kona eihuhhingna, kachonset eingaidamna, chuteng le kachan dinga lom lou lou kakhangdon laiya, thil pha pha kana chan chu. Hiche chu kachate, kaseipeh kachate, atahsan lou chu amaho khut a um ta chu. Ahivang amahon eidoh ngai. Ana ve ta. Nunga gollhang ho dia kasei nom. Napa ana kingai a, napa nadoh hah na, napa lama hi kati kei cha, namit nakoi a ahile, ani nache khel nadiu lou. Nanu langa namit nakoi le nache khel nadiu lou. Christian te chu namit ikoi nadiu chu, Jesu jeng chu. Hebrai bung 12 chang 2 a, "Fix your eyes on Jesus, the perfecter of your faith." Natahsanna pilhing tah hin koi thei Jesu chu mitlha louvin ven, ati Pathen phatah. Hallelujah. Una, phatah kasei chu ken. Christmas a kei, solam naching hoi, nasatah a kalungthim atoh kha. Eimil a naching hoi, achihnan Pathen a kona koima. Ahetnan Pathen a kona koima. Ahaonan Pathen a kona koima. David hi ahile, Pathen in thao amu in, Pathen in laltouna atou hin, laltouna atou a hi Pathen toh nasatah a kinaina anei chu Pathen thangvah. Ipi jeh ham, Pathen pachat kiti ama, akam a tang lou chu. Pathen thangvah. Tua jong hi, Pathen koma thil thum thum jeng pachatna, achesa hinkho a Pathen thangvah vah jeng pa hi, thilpha tamjo chan ahi. Kei kapengthah jou a pat a hi, Pakai koma kathum sanga, Pathen kathangvahna tamjo. Kipa thu kasei ngai. La. Chule, mi chunga thilpha bolpa hi eimiten gangtah kisumil hitin. Khat seh seh bolkhel pa chu. Phatah tah in record kibol. Hia chu hoi recording secretary a pang pang dinga ikoi pa chu. Record bol thei. Sola jong aphat na vang a khat vei lai a, mi chan chu kagel doh ai. Aphat na pa silo. Hia ken, mi khat te jong le, mi jong hi, nga neh a neh le. Nga neh te aphe, la kilah doh aphe kikhiu toh kine chu, alim vang kine lou. Ole phe le pai va lim ne. Pai chan alim ne. Agu hi thi ta sei dinga, sai ne te le agu pai kipai a, aphe kine chu. Agu hi uicha ho ahi chu. Adan chu, mi aphat lou na sa, sa boipi a ne ho hi, adan chu uicha ho party dan chu. Uicha ho president pa hi. Ha. Hiche a chu sopite ho tunia hi. Pathen in tunia hi. Achesa hinkho a, Pathen in pui dan ho hi, geldoh dingin alom e kati. 20 years Pathen faithfulness hi geldoh apha e, ti hi ahi. Psalm 34 chang 1 a khu, ipi asei em David. David hi Pathen a dinga lunglhai umtah a hinkho aman ahi. Pathen a lunglhai theina point sangpen a kasimdoh hi Psalm lekhabu kasim a le. David hi akam sunga pachatna hi akam lou pot ahi. Pachatna pa ahi. Iji chate jong hi, ipachatna le chat lou umlou chu. Ahoi, aseiset toh, ahouset toh, adem toh, aseiset toh, itho jeh uva ichate jong hi mi moidam kati chu. Kaneo lai a atamjo a beta, kalou a, nalou chu, kakana tamjo a kapa, natoh kan beta, lai na chu nalou. Hoi la, hoi la, hoi la. Imi chu, umna, umna chu. Chu jong chu kihu nom a kihu lou chu. Ipang kati kel ka jong hoi la, mana kikita, na kihu e. Khat tei chang ipa. Ale lekha kasim tele kapan ipi asei em tile, sim ngai poi, kei lekha sim ding te, kursa lunga kivah ding te. Hoila dictionary a sim kong kai. Na, ipa te jong chu chu negative ding. Ikam uva mi kapachat sanga, mi kaseiset kadem kiti pa hi, ithip pa jeng. Min, nupi khat in von hoi kan kivon a, aman abol thei jousen pu a min houin kai hung a. Lampang a nupi in mi thum le, adin na hute ra. Akilom ma behseh, kilom ma behseh. Ama vang hon kigel le hoi kisu pen. Sa sa nung ka de he. Alang khat a sei dinga, sama chu, nang vet dinga hung kisem le vang chun khoh lou pi. Ama chun an information pe ti tuna nang vet dia kam. Hoitah a ning iven. Ka kisem dan hin accept thei nam ti information na pe masa la vang. You are right. Na, nang chu na ti a chu ahi chu nang vet ding ama kisem. Chule, numei atam loi, a loipa vetsah chu pha nasah na. Na chung ti ti chung rin a kai ding la kilom na hoi, pastor noi ta ya chu pha nasah na, hoi nasah na, ipi tia. Ipi bol jong le chu na keva nang lo ko la pai. Ken lung neo kai lo ke chu. Mi free lo pi ngai chu. Ahilou long long Pathen douna kibon khat vang sum na chu na. Sexy tet tu tham khat na. Dok tet tu ti ho vang choi le. So chu, eiho society a chi lou. America lang a vang chi tho tho. Ahi chi so chu min a boipi ti lou. Hiche hi eiho hi alhangpi a sei ding a, mi khat phat le sei sanga phat lou. Hiche chun i Pathen le i kikah u toh pha. Ei Pathen in apha ipi pa hi kidon lou. I lunggel banga thil khat aso teng le, so ma khat kipe dan a pha chu me. Kitao tao a jong kan lou. Nupi khat hin nasa pau kivet lou, kum ijat kan tao, kita ma kho che che, oi pu, ken tao na ta ka ti ka kho che che. Apa che che la tao, la kho che che la tao, hai ta, ka ti. La. Kei vang tao, aphat ta ni ka experience chu Pathen ka tao ba. Damna ka tao jong le effective. Hello. Chate ding hen lang, ahilou le mi ka in a, damna ngaisa ho ka taopi effective soh kei chu. Kei effective kahi pon, na tahsan a le Pathen chu khatvei tah effective lou kha lou. Pathen thangvah. Pathen in bol la nei lou ai. Amen. Ken tulai ka gel ji chu. I gamsung hi bol a boi ta, tile Pathen na toh lou ya boi, boi ta chu. Ha? Pathen in atoh le houbung jong boi lou, gamsung jong boi lou, nam jong boi lou. Tua i nam u jong boi ji. Mi khat ding ding vang chu, eimi lamkai le khat ding ding vang chu, oi pu, i nam u vang boi mong mong tai. Boi mong mong ding ahi. Aboi lou na ji ang boi kati. MLA ho jong Pathen tun khat cha ya. I lamkai ho Pathen tun hilou. Election a, election kai ho jong, japin Pathen dei hiche pa hi, alam jong le kisui ta kitu mum lou, meipum in atun ahi. Hi ham hai sa ma simu jong le kei vang ka ta lou. Ibola Pathen koma maicham natoh mo. AK-47 choi ho koma kasim tau, mapi tah kati. A Jesu da, Jesu da, direct a hung leng la, ayo, ko bai, ko ai pa, kei ni bol na, ti le hilou a. I so lo si ve na le tuna, i nam u hi aboi le chu. Jesu Pathen phatna joh hi sim tang ti kati chu, hallelujah. Ha? Mi kon khat chu ve ta. Gari a tou jongle Pathen kom kipa thu sei. O Pathen, gari tol jou lou, mi sang tamtah um tuni gari ka tol. A gari tol chu se lou chu. A gari tol chun Pathen remind abol chu. Pathen thangvah. Mi kon khat chun pahcha ve lou Pathen thangvah chu na. O Pathen. Hiche pahcha ta hi, ka mit na lom lom e. Ka mit na ka vet nom khat e na sempi jong chu, ka kipah na lom lom e, ati chu Pathen thangvah. Mi ahi mo khat amon, O Pakai, ama sanga ka phat jo na jong um lou. Ahivanga, hiche pa tobang a ka na pen lou chu, O Pathen nang hi. Ni sim ngai e kati. Khatvei tila chu kei hong hi akah kah le vang, ka gollhang tila chu. Pathen agao lama ka lungthim hi Pathen dei banga akisem tup masanga chu. Khatvei na ka kivet ji lou. Ka kivet jongle ka lungnom lou. Positive sanga negative tam chu. Solar Ji nanei to he. Kimu jou pon nate, ti jou chu, atam lou ahung a chu. Hichu chu ahung tam lai chan a chu ka hinkho chu lou, lou he lai chu. Ahile sapte thusei khat hi ei lhamon he chu, love is blind. Na, ngailutna mitcho ahi ti phat na hi, mi ngailut thei thei a ka um ahile, i um nante ti chu, chu formula chu kan chepi chu. Lou ha. Nungah mi hel tho sanga, nungah ho ngai ngai ding a. La ha. Hahsatna khat, khat na bolpi na. Na upa kei kamcha lai nin kou mo ha. Cholanga hi ka chapa Paotinglen khu thip to chu. Ama hi ti vanga mi khat ve vanga suhol tei tei da ka. Mi lunghol ti. A kei hong sis langa chu ka ni kiha pe chu. Tua hi chong nang ka loi mun kita sa. Mang na hoi hi pe. Sa lu pe le. Ai ya, ama koi mo lo chu. I hoi lai ta jong lo in tin na. Chu le nung. Mong khung kifu lu nunga, ana ro ta wang ni nunga. Ei mo e, chu hoi lai be chu ei mo le ka lom le to na. I chul le nunga, ei mo e ka chu, a sei mo koi mo de. Ken na sei kai le. Ahivanga, angai a, ei ngai. Kamcha kam lou jong le boi, chi pi nam ni. Hoina pan imacha bol. Ngai thei a um pa hi thupi. Pate tamtah jong hi, ajinu na ngai lou atam a. Achate ji a cheng ha mang bou a, ajipa ngai talou numei atam a tam. Ajipa office a hung gei lai chan a revival chang numei. Hallelujah, ka pa hung gei e. Atoh mang khai jouse hung ka kitoh chai tei tei di he ta na. Ajipa absence kipapi. Mosi dinga kipana sangpen chu Pathen presence chu, hallelujah. Ahile sa, anina kasei le kan ta chu. Israel te hi ibola Egypt gam a pat a Canaan gam chan gei hi hahsatna tamtah thoh vang uva Canaan gam galkai ham ti le Pathen in aumpi ti chu, alhonpi ti chu Pathen thangvah. Church in celebrate ibol di, ipi chu celebrate ibol di ham ti le, vannoi leiset government in idon ta hih jong le na. Ahilou le COVID vaccination hung lhung jou ta hih jong le, damna thei thil ho hung lhung jou ta hih jong le, eiho kinepna Pakai chu, amithengte dalha lou pa Pakai chu. Nupi ho tao le kei kalungkham chu. Iti tao nupi ho. Taona pon a pon taona lou lou ni tao. Ana sat thei ma. Pakai, nei dalha hih le Pakai, nei umpi jing. Lhagao Theng nunnem, kajet kavei a nei dinpi. Ama chu Lhagao Theng ni le thum ahi mai. Kanung kama ahi. Lhagao la ta. Ni chu na, kanung kama, kajet kavei. Ipi hi gel vai tai tao kati. Na? La. Ahile nupi ho hin Pathen nung hi chowkidar a man kit. Pakai bu kaneh diu ahi ta. Mihem a kihi neh le chah kisemna jong abu khat um thei ahi. Iti ho chu nom kha jongle nangin hin ladoh in lang. Hin sutheng in lang ati le as. Eiho lou koma taona di chu chu. Jesu koma taona di chu. Iti taona le chun, nasam alen la a, bula am chu sa um thou thou. Iti ho sa phanai, ahivanga, wrong person koma address ibol le ka. Hibang Pathen loupi, phat jousea, eiho isumil lou pau Pathen, Israel koma asei chu. Israel nang in vang, nei sumil thei, ken vang nang kasumil thei poi. Ipi toh tekah am. Nu khat in acha sumil thei lou toh tekah am. 49:15 Isaiah. Na? O Israel, hita asei. How can a mother forget her babe at her breast? Though she may forget you, oh, I will not forget you, O Israel. Pathen thangvah. Aman vang nang haimil jongle ken kasumil lou ding ahi. Chule, minu in anao adon jing. Anao ana pi jing chapang chu, iti sumil thei dam kati. Asumil thei lou ding reason um a chu numei kahi lou vang a kahe. Numei nao noi che ho in asei. Asei ho seina kijai. Ken kahe kati ahi pon. Asei ho seina kijai. Kalu sei pon. Hitia asei. Thil ni ana na na. Achu thinglhang nupi khat seina kaja ahi. Naocha hi agil akel teng le, nao in ahe ti. Ana na na he ti. Pasal a vai pi kisei le he lo. Lunglut tan ngai a chu ka hi. Ai chu ho ai. Kinei lou ahi jeh a chu na. Hete hi ta. Na he ti chu. Acha le amani kiguijopna chu na. Pain ahi chu anatna pa chu. Anao chong sala, ahung nat ding na chun, kacha hi adang acha ta, ipi nati ding ham ati chu, nikhat le, lou kon jong le acha da khat guijo ahi, akikoh le, agih lheh vang a navah jo ahi. Hichu chu chu ka ti ka chu Pathen thangvah. Tuna eiho independent kiti jong le, eiho vang chu independent tahtah ahi. Chonset lama independent hi diu, amavang Christa lama dependent hi jo. Pathen a i kingai. Pathen chu mi pu koi hi Pathen thangvah. Hichea chu Pathen present. Israel te anpui a, jan le meikong a pui a, sun teng le meilom a koi. Apui. Hicheng cha ji um ahi. Desert gam a ho jong asa, asa hi chu. Meibol a kikhan a, Pathen a phan e, ati na diu a bol ahi chu. Israel ho jong vang hi, atah tah a, tha thei mong mong a kakoi chu. Eto ka desert gam a, lim asunpi a jong chu lunglhai thei lou chu. Pathen apeh lang pa boipi louvin, apeh lou lang lang boipi. Gilkel dang sa kathi diu hi, nai ma lou lou ham ti tai ma hung khu ma. Apeh lang pa boipi. Tuni jong ho church song ti ti. Pathen in napeh sa ho boipi lou a, napeh lou lai ho a lungkham tah lung pai bol hi. Mi tamtah in Pathen in ahung lou lai ho boi. Nupi ho deh deh lungkham a thep dan chu, lungkham university a degree an lah dan. Nupi ho deh deh chu achate chapang namoi cha jong chu, ajinei chan gei lah agel u, school hung kai jong agel u, college chapang college a kaisah nem. Chuteng le, apu jong abon cha kei a ga agel kit. Apu jong, ipa IAS hin tin, apa apa engineer hin tin, apa apa hoitah. Hoitah na sem. Nangin program hoitah na sem, ikhat khat a hung lou lou teng le, ipi ti ta Pakai. Pathen chu mihem program a che le Pathen hi talou chu la. Chom ko mo so na, kaji nei langa chu khat khat in mang kate. Oh. Nop na. Aman asei chu, kanunga a kanin, atamjo Pathen koma katao nei khat cha gui nung poi. Kakigel tabangin thil asoh poi. Kadeilou pen chu, jineisa khat, iti sei dam, ipi ti tauva, ama mun ipi ti ta. Pagong jia kapan kiti ipi ta. Step mother chu nuno iti. Nuno ti chu. Adeilou pen ahi chu. Sangai. Chuchu sei din na, ama jong chu kei la lungset um tho chu. Amo sei lou chu, ilung chut chut a sei chu. Kei le kipa lou lou na kiam leu ta ama dinga chu. A program lou sia fel da chu, sok hi chu na. Sok va le chu. Kei le lung chut chut a serious a sei chu. Kei chun la ka lungthim chu. Pathen ka thangvah chu. Ahi chu program a hui hun lou chu, kei la ka hui hun kit. Pathen thangvah na na. Ama plan chu Pathen in a cancel jeh a, solar ka vang phat hi chu. Ama plan chu guilhung kit le, kei ka chan lou ding chu. Ai tha bol kit chu. Anunga apan a business hoitah abol, dukan abol a, achanga nomtah a building tah chu. Min lha khat le sei ahile, lakh khat di income nei chu. Sum hoitah kikhol a, ipi ipi ho ka plan u ka dina. Gari kisoh ding, atu da ji jong nei lou ding, chu thana hin ko man ding. Ala kibotna jouse tu, kei tu ka kichen pa la, aboncha kei a hi. Koi bol hai. Ken ka che chu, kei chu, ka chunga lungna hin, ka lhep lah nai poi. Pastor ka ken, ken mi ka lhem poi, ka lhep lah nai poi. Na lunga nai le, program gong pa chu kihou. Jong kibol thei tho, chunga pa. Pathen thangvah in na. Ala tua hi lunglhai ta chu, amen. Ipi a ka sei ham tile, Pathen in mihemte apui dan pa hi, mihemte le het thei lou kipa thei lou. Israel te, na pa dong in na het thei lou jong na ti chu. They will tell you, amahon aseipeh ding ti chu, Pathen thangvah. Pa kanei ti jouse nalai, na khut dong lou. Pa, ka pa hing nalai, Pathen ka thangvah ti jouse. Na khut dong lou chate ho. Ka pa dong nalai, ka pa. Amen. Tuna ka lolhin teng le, leilam thil ho, custom thu tah tah. Leilam ipi ham khankho ahi teng le chu, ipa ti doh ngai chu. IAS ahi na chu khankho ahi ti lou chu. Memsap khat khankho ahi lou, ala mo hi ti chu. Eiho context a chu kati na. Khankho helou ahi chu. Ani a dang, i lo dang ti helou ahi chu. Mo khat jong chun, insung khankho helou ahi chun, itobang lekha them lou le min amo la chu. Mi hao dan, mi welcome dan thil, eimite hi Christian hi masang uva pat a Christian life in i neiu ta chu. I khankho hi ahoi, ahoi chu. Doctor Tilungkim in, eiho, Kukite culture, Kukite chondan, naopui, mo gom a thilsoh ho, sapten ave na le, kove eibol le, i ongchat dan i ti chu, i lengkhom theina ho na. I vahchoi la sah mo mo jong hi, Naga ten abol la kinah lou ve ti. Ahi chu Naga ho la sem khu lengkhom la sem doh jou lou. Raomei te khu nai le bai hup bai khu lunga, sihlou te a kona, missionary masa ho kona, lengkhom la bu khu, ana kilat doh uva, hichu kha na na Raomei ten Christmas aman ba na na. Pathen in eipeh hoi dan eimite hi kati chu. Ipeh lou ho hi kaboipi pon, ipeh sa ho hi, ahoi lou khat sa poi kati chu. Naopui bol ho na. Tucha nupa i kikoina ho. Athupi dan chu na. Keiho tia ka, khankho ni tia chu. Nagaland a ka simsun ta ni, pa i chi a le chu, mun ka tin kilungkham talou. Mi ni dong hi lo, na loi koi a ti masa ka sei ti ta. Hoi a ka lungdam ti ngai lou chu. Ka loinu simsun le ka ti oi pu hi ho. Hu cha don ti ji. Khankho ti, khankho hi chu. Amen. Hia chu Pathen jong hi, khankho nei, Pathen ahi a hi, Christa nei te nei a chu Pathen chu suse lou dan kati. Tam i tute ka suse lou. I tute ni ngai koimacha sumsel kahet lou. Sosa kagel a le tuni. Pathen in napui dan chu nahet thei talou jongle, napu napa te. Tuna pa khat chun aji nei ding thu anu le apa adoh a. Nungah khat chun anu koma aji nei ding thu adoh a. Aji nei ding dan ho jong anu toh kihou a. Ji lhan ding jong anu le apa toh kihou a. Pastor pa, alai a pastor pa toh nakihou uva ahile, hiche chu atina hi Pathen thangvah. Achaina chu celebration kihou a. Celebration hi kimoh nungai poi sopite. Hapa kipana mun hi kimoh nungai poi. Iche dan adih ngai ni. Iche dan adih ngai ni. Hiche chu past geldoh in tina thu dola sem din. Khat gasei din. Past geldoh in ti khat asei kit in Isaiah bung 43. Sa hoi ta ni ni asa ji uva chu thu hi sa mai. Sa ba ding kha mai to. Sholay film chu um thum. Oi, masa lu um lou. Ai chu story nom jia. Te a mai Sholay ta mo. No thum pon de le so. Da sim to de na. Ita se. Thil masa ho chu gelda uvin lang. Thil lui ho jong chu ngaito ho da uvin. Pathen thu hi kinel ding lou chu le na. Amasa chu remember the past. Tua hi forget the past ati kit chu. Hallelujah. Tua kasei nom pen chu Christian hinkho a ha sei lou pen diuva kadei chu. Mi tamtah in testimony sei jin, aphatmona, mitmona ho phong in, aha phong lai jin eiho ikipah, mi hi ti, Pathen kipana hi. La. Ahoilou kiti hi te ka na, chonse hi e ti tau ti. E kiti koima chan phat phat le ka laidoh lou. Na laidoh kha va e ko. Ne kulu ko na vet kha ve. Min tam ka na vet kha. Kum ijat kit ta, ijat gei tam ta, asim na ham da. E pa, kau se vet phaten kap ti. Than kai ta. Kive lou ve. Hallelujah. Na het ding khat hi, tunia Christian context a kasei nom pen ta. Pathen in thu kasei le thil khat, revelation khat hi Pathen lhagao nei mu chu. Jesu leiya hung a hi, chonse ho aboipi a, achonse aboipi lou. Tulai mi tamtah hin, chonse aboipi in, chonse pa kiboipi lou. Nahet thei a kasei chu. Mihem khat chu kabol khel a ipai banga, abol khel pa chu iti semtup ding ham ti pa igel lou ahi. Hia chu Isaiah in min abol hi, hiche chu ahi. Past life a, ahoilouna, na life a mistake jouse chu gel down in ati chu. Ahi chu Pathen chu uipi lou chu na. Dina. Aphatna ding pa jo chu gel ding ahi. Tun nacha khat ek khut a leng lut le, ek na boipi dem, nachapa na boipi dem, ti ho sei sao te. Changai police a chun noi o. Hoi, no ngai o. E hoi. Ga bi te ding na. Tu se na na camera ka lang. Hallelujah. Dina. Evangelist tamtah mi, missionary nabolna teng kamat lou. Ipi ham tile, nachonset thong ta, nachonset seidoh ta. Achonset chu dikah nabol chu. A past life. Tia kha numei jat a ho kajon chu. Ama koma kaseidoh ipi phatna mo ka. Pathen in repentance adei ahi. Hiche sei chu repentance ahipon ahi. Turning away from sin. Chonset nungngat jeng a, aboi a buipi talou chu, ta e hui buipi vang, e buipi nam vang. Ha? Khatvei bus a le a, lampa ma Sadar Hills vel a, ka e tha chu, hui a e chi ba ha. Ka ba ko mo mo le, ka ba le, ka ba le ta. Am na mo na sport in koi ni ko ti bol lou. Hallelujah. Rubbish is rubbish ahi. E kiti chu e hi, kinungkhol lou ahi. Mi tamtah gilna. Ihinkhoa thil ahung soh teng le, masanga hiche kabol jeh a hiche soh ahi. Hiche kabol jeh a kahinkhoa hiche katoh ahi. Hiche laiya kana bol khel ahitai, hung kikhongai tai. Don't say that. Jesun jong asei lou ahi chu. Jesu sanga lenjo nang la vang sei uvin. Keima Jesu lhacha kahi jeh in kasei lou. Ajon pat a kimandoh nu jong abel bel a sei u ahi. Jesu la ajon pat a kimandoh nu joh khu, ahuhdoh in akai ho joh avangse uvin ahi. Ela, tuna jong a past life hoilou nunga atama tam, gollhang atama tam ahi. Guhthim a mitlhi lonpi jong um ahi. Gam hi in, Pakai forget. Sumil in ti chu. Kei kahinkhoa kakipan e. Achesa kasun. Boi jong kaboipi lou e kei. Kakhoh kahang e. Naneo lai a, acha, nathai hi chu nagel lou hilou. Vo mi vangse. Kei acha nei ni pan jong sot a kisumil ta. Acha se ma pang lou khat nei. Aga jong pan hoi ta na kimel chi. Ita Pakai in sola la cha nei cha na mel chin ta. Na han sia ita chu pon tho ta pang ni na o. Lo chu na thusei dan ho ka la na kiphalam lou kei a thu na sei a chu ka sei. Ama chu thang ka kiphalam le i ti. La ha. Ale ka loi pa ka. Lu ka men. Ka pu te hin ka neo a pat a tong ki. Mai, pulpit na thu na sei teng le, na neo lai na bol jeh jeh teng le ka gel de. Ai, so so ki gel da. A pot a ki pot da dam ke na. Hallelujah. Ka sei nom chu. Christa thisan a ngaidamna ahi. Alui chengse avui a, na, mi thah pa hi Pathen in advertise abol, Pathen thah. Among mong a jong tuni chan geiya, thil alui pen advertise kibol a kamu kha lou. Ka sei advertise kibol a na. Nungah hoi pen pen in bol jong le koi na cho dong. Ka sei khat kati na. Look. Rocket pen. Koi na kiso tham kati. Nungah ho bol a mo, past is past. Sapte proverb khat, even God cannot change the past. Ipi ti nam chule Pathen chu past a interest anei poi. Pathen a vet ni present to present. Tu chunga chun Kolda ho nei kovin. Yo, Mi tamtah in i boipi hi i future ahi. Your present life is your future ti hi ka houlim in. Tua hinkho mancha ho i bol uva le, khonunga dinga lungkhamna ding lou, Pathen thangvah. Tunu kai keiho loi laiya, pastor pu ahi, keiho loi ho jong hi ka khangdong lai uva, hoitah in hinkho kana mangcha in ahi. Tu present a hi imacha boina kinei lou hi Pathen thangvah. Tua, COVID-19 jong hi mi jouse ati ajan, ei ki nervous lou, scientist ho sang kana sa te. Mi khat pa ri joi pu. Asei sei vai le. Chipi, akichai talou dia sei doh tauve. Epidemic ahi tiu chu la. Koi sia ma ka ti. American scientist ho asei le tiu chu la. Oh, American scientist ho asei le ho lou pi chu me. Hiche jong sa non me jouse het nei sa ma. Tsunami jong ahung lam ahet lou, amahon ahet doh kah vang tsunami hung a, scientist ho athi lou me tiu lou mo. Kati kati ho mo. Pathen in hiche kichai talou ding ta phondoh la vang kichai u hitin. Scientist ho ahile vang amahon jong lungsuh to asei uva hi sot to chu sei ma e. Numei ho mang sei to thakhat chet e. Numei a na mang a na mai e na. Kipa be da. Amang a mi chu mo le. Chemcha khat a ve jong. Tu jong ka bol ma ka pi ta. Pathen in aseipi lou, ama gel mama, ama na tahsan. Pathen sei lou chu. Ei le ei kihou, kihou jeng a kiboi chu. Aboipa ti khat a gel. Angaipa, aboipa na ngai ti. Aboipa le aboipa kisuboi lou ni chu kati na. Solar in solar la boipi la boi ti mo. Pathen tahsan. Hia chu Isaiah in asei, thil lui a chungchang. English a chun forget the past. Abana chu do not dwell on the past. Thil lui a chungchang den ti chu. Abana chu, lo, I am doing new things. Thil thah khat kabol e ti chu. Pathen hi kabet tah nai le a advance dan hi na. Pathen hi Mi khat pan, Pakai Jesu chun, kong aman e. Nangin nana tou adih poi. Adonbut pa, world preacher pa chun ipi adonbut na. Pakai Jesu chu tu hung le, vanleng a leng le. Ama khang lai a chu vanleng umlou, kong chu sangpi le a kong a tou e. Na. Kong a tou chu thanom lou chu, gal langa thu sei nom jeh a chu kong a tou le. Eiho loi jeh le mi hon eimu na dinga, kimo tol tol le kati ka. Mi hon le chi ta le, achi le ding ahet lou lai chu la. Just to show na. Mi show kabol mai mai a chu. Khangthah ija nam khat nei ko ma. Tuni 20 years Pathen in eipui nau geldoh. I sumil diu chu ahile, 20 years sunga nahinkhoa aphalou, nahinkhoa nakana ho, nahinkhoa da nakisahna ho, nahinkhoa genthei nakisahna ho hi Pathen celebrate ibol nom uva ahile, Pathen phatna celebrate ibol ding so chu Bible. Hai le nati. Na. Nupi ho hi kalungdamna kanei, memory verse asei la by heart kei. Ka memory kisut ahi. Kum la lhama po hin tin. Chang khat chang ka by heart thei mama he. Ti hin tin ahivang a neo lai a min a bol set na ho, sa he kiu. Ma le. Chan hu le ya bol na mama. Na kichen ti lai mo, ei bol na mama ho, chu Pathen na kasumil lou, kei kasumil lou, ai pu. Ti da lai. He, ka sapa man, a keima sapa pe lai a, ka pa bin ei bol na mama chu, kei ka na ka jo ai, ai pu. Ka sei nom pen tah chu nahinkho anom lou jouse, anom lou jouse, kipa louna thei jouse, na ga gel a, hiche vang hi, anai na thei jouse, Bible, forget it. Ahile question khat dong kate, sumil thei ham? Nute ho, sumil thei ham? Bible in sumil thei ti le sumil thei ti le chu na. La. Ju don khat in, ju khat a addict in um le mol kiti is impossible. Addict chan gei na bol ho jong chu impossible mama. Hello? Na don thei ahile, nanga chu kai jo ahi. Kati pi chu. Ipi ham tile don kiti chu a process a. Lu ngai, che ngai, sum ngai, choh ngai, don ngai, val ngai, kham ngai, ijat ham process. Saba, saba. Aneo pen a kati, khaini ka di ta, ka hai thei mama he. Ano phat da, ai, noi da, ano pa so. Themmo la Martin hi pa sa kina so, achapa hi number 4 addict, apa hi dum addict, dum che. Apa hi na cha sa be ya, ina cha thu thu na chu, na te he ma, he pa! Hai! Nang wana neo pa hai lo, ke yu pa ke ka hai lo da. Nang wana neo pa la ke ya, ke ya yu pa ke ka lo da. Pa sa la ni, pa yo ho ai na ye ji na ba te te. Leiset chunga hi Pathen in impossible asem pon ahi Pathen tah. Pathen a dinga impossible ding jong chu eimi, mihem ten possible hi sa uve. Sap ten God cannot sin ati e. Amen. Pathen chun chonset abol thei poi ti chu. Pathen a dinga impossible ahi. Ibol thei vai la. Jesu khaini neh thei lou, nupi hon na kal lou la. Jesu lop le he le hoi lop ve la. I khal dan ve lou. Mi khat pan thil ha ko thil. Pas, oi pu Satan bang tha thai poi, tha thai poi. Ipi na gel a chu na sem. Ipi kigel dang kijo mo mo lou hi lou. Ka te chu jingkah pat a ka ji tu, kila lou ni ka ti le. Mo la i chu ni ka ti a. Ka ti lou. Satan vang a bo, ana sa mo. Mo lou. Satan nasa ahipoi, nangni nupa nasa. Ka sei di. Pathen in, Pathen hi, Satan na jong anei ngam lou, athu jong ala, Jesu khat ma chu le, Satan, poi, poi jing chu. LIC ho sanga Satan poi ma lai. Poi, poi jing chu. Hung doh le, hung doh jing. Thu ngai dan chu na. Hello a. Ima sa lou chu Satan chu Jesu football pe a pe. Sa lou a bo jing. Belun sanga jang chu a be. Hello a. Ahinla. Satan in Pathen suhmolphouna dinga hi mihem mang louva lolhing lou. Nang jao louva Satan hi imacha bol thei. Tahi, Sadar Singh hanga sile, kau si thu ha se kau. Khulai langa hao. Serious ta mi kan oi ko, ka veng wa hi akisei ho kama. Nang la. Kei la se le ya. A thu kam se mo ya kei la kam se. Koi ha kisei lou nang. Akisei ngani ve le iti. Dudon akisei lou, kaini akisei lou, na, opposite akisei lou, na, guchat akisei lou, government sum ni akisei lou, akisei ngani ve le mo bunga se ho, koi kisei lou nang. Jilang lang ti si ti na sa. Khulai lang kau si ti ti ho he. Oi pu chung thang lungdong chu tha tu ho la ka ho la Bible a um lou ngan na si ve ti. Bible a kau si lou. Ale kau, ko lang kanin Kangpokpi la phone in bol. Oi pu, as, nungah khat Kangpokpi a kisai ni si nung so to wa koi ni ti le, kei mi na thau i. I vai sa, ni sia a ho wa ki na pi pen pau ni su, pau ai su. A ho da. Ahile chu nungah nu, na ka tum chu na he na, hoiya ka tum na, hoiya ka tum mo. Phone in bol a ka sopi ho khat in, ipi na ngaito a, hiche nungah nu khai lou chai ta chu na bol a ti le, ka ti mo la kili ni loi. Ka ta ma le kau sin ka kitham ta ai ti. Ahile boi na min ipi ham tile, amin chu seida tangin na, amin confidential tah si, amin chu seida. Amin chu so and so ahin tin seida. Kati boi, nang phatah tah a Kuki ho nei chu la. Phatah tah a Thadou nei chu la, hoi a kau si nei chu la. Satan in natoh ahi. Satan min a kichem lou ahi. Mihem min a kichem ahi. Na min sena jong, mi na muda jong, mi na noisena jong, abol doh pa hi ama ahi. Amanchah chu nang nahi. Ais, kalungmong uva le, hoi pu ni taopi na ti chu ka tao. Taose nai poi. Asei mai kei kol le mi sol, taose nai poi. Nang phatah tah mihem ni, along ni, mi peng tah ni, taose nai poi. Alungmong chet. Kho khat a kache kit le, apu chu nai thim in sei dan ahi. Mi kan pa jong in te, ka chowkidar pa, oi, pu a cha ka thahpi diu ahi, nan sei doh lou ahi. Ka pu va hoi, apa ho ti. Ai, ti Pathen kihou a kaose kiche hun sena chu ti nam ho. Ti tha ai, nasa ne jong nasei lou ding, a cha jong hi. Peng lou hela ka ten. Ai ta. Bu na ne ding ti ko ni kha le. Ei, ka lou lou se hi. Na se ka kitoh lou hi ai ka ne de. A jouse nong ka na ka. Ka te. Na hon tui na ve. Sorry, pu. Ki se ke chu. A chu ka pulpit na ka din chu a, a cha tui ni se jong no ko a tui pe no. Kang lo ma tui. A to di di mo sa de. A thim hoi, a lung jong a tui. Nalah uva, ijem ta Satan in, Pastor Solal hi suboi ding ati le, khatcha kipan hi tin Satan in sol. Aha, la le pan tu na, aha tu jouse ka lu de. Tua ka sei pa chu, mata ho bina ko, kicham sa. Ama hin jana ma da chu kei ma, iti la hung pe ngam ta ma. Thik chat. Ni thum ka ti man ya, ni thum sunga chu pen ka sa oi na ya. Kei hong chu, chi kho ka cha chu, gas ka ni ya. Ka gas hong be hi, ki dang ka. Pathen ka thangvah dan na. Pathen thilbol thei. Ya, chi noi pha ta ta ya. Mi tamjon, past a lunggimna, guilty feeling i nei uva, ei le ei, i kitaimo uva, ei le ei, Pathen i ngaidam ding na, Pathen i lah ding na, ta guilty feeling i humpi u hi, Pathen le poi, Satan. Bible, forget. Amen. Achaina chu imalam uva Pathen natoh i vet diu ahi. Amen. Kum 20 sunga Pathen natoh kamu e tiu se i khut dong u te. Kum 20 sunga Pathen natoh kamu. I khut dong u te. Pathen thilbol theina, hiche LIC houbung a hin Pathen thilbol theina kum 20 sung hin aban ban in eimusah peh e ti ngam jouse i khut dong u. Okay. Tua chu sei te. Tua hi kum 20 sunga namusah pa Pathen chun ve, hiche sanga nasa jo na malam a kahin bol e, ti Pathen thangvah. Tuna kasei nom pen tah chu, houbung hin eihon ibol ding pa bol pou tin, Pathen in ipi ham ahin bol ding pa hi ve ti, ti hi kavaithah na ahi. Hallelujah. Pathen in bol ding nei nalai. Pathen chun asanga bol lou ding, nang le kei mangcha a bol ding ahi. Mi vangpha tah e, tuna lai a ijin dohsah a photo kila ho chu nute ho mi vangpha ahi. Kei vang government lama vang police lama introduce kibol a kidin dohsah a. Pathen thudol a hung kibol doh a lim kilo a kangaito ti. Pathen thangvah in ana. Hiche ho hi hung kisumil teng le ibol. Ahile Pathen in tuna khangthah ho, tuna lasa ho loi, tuma bana ho hi, iseikai ho tabang hung kisep kit nai. Pastor jong, pastor pu ho tabang hung kisep kit nai. Kei jong hung kichai teng le, Solal sanga nasa jo hung kit nai na. Khaikham a lhut teng le, Khaikham sanga nasa jo hung kit nai. Bible a sei, ana ve, kei la thah beh kabol e. Achaina kei, koiham athah ding. Athah kadei tiu chu khut dong. thah ka dei. Ji thah ahi lou pi chu ama. Ji thah vang ahi lou. A thah. Pathen in thilpha, kipana thil athah thah kan bol. Kei jong 2021 a ka kinep nai. Nikum a sang sang a Pathen natoh athah thah in kasah le e, ti ka kipah e. Ka kipah e, Pathen in abonchauva ding ka kipah. Kahung sei sao jep tan, hijongle. Kum iti chan nei ko lou ding uva chu. Oh, ti sa ka bol e. Sa pen fill up ka gel ti dan. Gel lou si chu kan fill up la dan ka kipah in. Keiho family jong ka kipah uve. Ngailutna nin gel lou uva kei jong value sangtah nei ko. Ka hina sanga sang jong value nei pe. Ven lamkai ho jong ka kipah in. Lou kei le. Hilai a ka hung teng le. Na sei ma pang uva chu. Phone ei kikou hen lang ipi jong ken. Family tabang, ka insung mi tabang ka gel uve. Ka loipa la bol ding, ibola chom chom nam ham ti nalai. Tangtah nam doh ding, hilai sa i um te ti nalai, ti na. Ajong la lamkai, kei ni ti ka ko ni ta. Hichu ahin, insung khat tabang a, tuni chan gei, i um u ahin, nahon jong na taona, nei gel toh pouvin. Ading lai a, ning pe ho loi hon. Taona chan uva lai mipi an ho hon toh, ei gel doh ding e ti kei jong. Nasatah a, ka lungthim a ka feel in ahi. Kipa chom ka kan gel. Loose, loose.